Naakutangirira munywani wangye aha Shutama na Nyamwiza, eizooba n'ery'Orwakataano ku burikusheesha itwe tutandikiraho. Niinyenda kukutangirira kwaka ori omugyenyi waitu omurundi gw'okubanza, yebare kutwegaitaho. Ahansi aho hariho akantu akarikugira ngu subscribe. Ku oraakaimate, butoosha twareeta omugyenyi tarikukufeera. Niinyetwa Barbra Nyamwiza, eizooba eri nyine omugyenyi naayetwa Gasha. Gasha n'omushaki w'amakuru aha Next Media Services narishi Next Media Broadcasting Services ei murikumanya nka NBS. Kandi niwe arikukurira Ofiisi yaabo eya omuri Burengyerwa Izooba. Niinyenda kumanya omutsigazi ogu enkwatabuta ebye nibiiha, naaruga hi, akanyetera hi, ebi akora akabitandika ata, n'ebindi bingi ebikwaitse aha magara gye. Nitukorera aha Big Chef Restaurant omu tauni eya Mbarara. Aba Big Chef nibo barikufungura okukizayo oburungi omu tauni egi. Mbwenu ija otaayire omwanya ogu ogire ebirungi n'obugwagye bwagwo butakufeera. Puroguraamu yaitu egi neeshagikwa Amity Realtors Limited abarikutuguza amataka aha muhendo murungi munonga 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 omu Rurengye Rw'eizooba. Mbwenu bataayaayire eizooba eri aha Kyosiga House, Makansingh Street omu rurembo rwa Mbarara otungye ebirungi obe landlord aha mwaka ogu. Mbwenu reka ntakutwara hare tutandikye ebya Agasha narishi ou murikumanya nka Gasha eizooba eri. Nakushemererwa Gasha. Niinye naakira. Gasha naagasha, agasha agira ata? Gasha, Gasha omujungu naakyeta truncation of my surname. Mbwenu eiziina ryangye ni Alex Mugasha. Ninga Mugasha Alex. So nkaba ndi aho nahurira niinyenda kutunga nickname then nareeba omu iziina ryangye so naihaho MU ryatsigara riri Gasha kwonka eiziina ni Mugasha Alex. Nakuhurira. Oriyo Gasha? Ndiyo. Oriyo Mugasha? Ndiyo Mugasha. Noraara ota? Tinyine nshonga. Amagara gari gata? Amagara Mukama narinda, Yebare. nitwongyera kugyezaho ebi twakora, Nga nimubikora buzima. ebyayanga tubirekyereho ahaiguru. Nimubikora buzima. Amiina. Kandi mubikora gye. N'embabazi ze. Tutandikire hi? Gasha Mugasha nazaaribwa hi obukomooko? Ninzaarwa omu kyaro kya Kihunda, Rwentuuha Town Council, omuri Kyizooba, Bushenyi District. Oba omunyaigara? Ndi omunyaigara. Yaagyenda aha. Ndi omunyaigara. Abanyaigara tiinyosire nabo shaaha, mbwenu Ndya. iwe waazaarika rura rwabo. Ndya. Eyaanyu ni East ni West? Ni Igara, Igara East eya Nayo. Michael Mawanda. Eh, nakuhurira. Honourable, yes. Eh, okay. Waazaarwa oha? Naazaarwa omugyenzi Lieutenant Peter Mugasha na n'omukyara we kandi omugyenzi Edita Nyinomujuni Mugasha. Bahuumure gye. Bahuumure omu busingye. Amiina. Obe omujigaijo, obe oba kaherero oba ki? Omu Runyankore ningira naaba ari omugati, ni third born, we tukazaarwa abaana bataano, eky'omugisha mubi Mukama babiri yaabatwara. First born na n'owaabaire nankurata nka fourth born so obwahati turiho bashatu nyowe third born na mukuru wangye omwishiki Daphne Mugasha na bucura waitu Anita Mugasha. Ni manzi ni mushaija orimu mwenka? Obwahati. Nakuhurira. Okay, mwazarirwa hi mwakurira hi? Nkazaarwa, nyowe nkanye nkazaarirwa omu kyaro omu nju aha mukyeka. Omuka owaanyu omu nju? Omuka omuka omu nju aha mukyeka. Kihunda. Omu kasheeshe kihunda aha enjura ekaba neeza kugwa nibagyeta oba n'omujumbi. Ee omujumbi. Aha mu kasheeshe Orwamukaaga 29 by'Okwakana 97. Nakuhurira. Ee. Abandi nabo niyo baazaariirwe? Abandi Daphne tinkumanya ahu yaazaariirwe kwonka ingye akazaarwa Gulu, Anita nawe akazaarwa Gulu. Ee, omugurusi naamuhurira akaba naaheereza eihanga Akaba ari omusirikare. omu by'amahe. Ee. Bantu mwe. Kandi omukaikuru waawe? Omukaikuru we akaba ari business lady, akaba ari omuntu w'eby'obushuubuzi. Twatandikira okwo omu kyaro twineyo eduuka, nangwa tukaba nituguza n'amaarwa ga waragi ahabw'okuba ninyijuka nyina nawe owaahuumwire akaba naahiisa. Nakuru. So akihiisa. Hati ntakucwire ekirimi, omukaikuru waawe akashwerwa haihi n'owaabo? Akashwerwa haihi n'omuka, haihi n'owaiba. Mbwenu ni nk'aha, waaba noomanya Mbarara ni nk'aha na Koranorya. Hika n'omu irembo. N'omu irembo. Ninkahanagura n'omu. Mbwenu omukaikuru ku yaabaire ahiisa nyokwimu aza yaayakiira amarwa ati omu duuka. Hati abaabaire nibahiisa abandi aha kyaro baija bagaakiira then baza kuteeka waragi, hati abaabaire bateeka waragi nibo baabaire baija bakaguza maaweitwe aha duuka egyo. Process egyo tingyetegyereza gye kwonka katugyende. Okay. Hati omushaija Shongo waagira ngu akakoreraho Gulu, mbwenu omuka mukaba muhangairemu na nyina-imwe mwenka, we akaba agyenda akora eija abashuure? Kwonka akafa 2000, mbwenu nkaba nyine emyaka mito, emyaka nk'eshatu. Nimmanya kakye, nimmanya kakye we nka we yaafa 2000, so twakura na mukaikuru waitu, maaweitwe, ahuumure omu busingye, twakura nawe. Na kwonka twakurira omu kyaro tuhitsya obwire twaza Kampala anyway. Turiyo nitwijayo okwo Ishomero waritandikire? Nyowe nkanye Mugasha nshomeire omu mashomero ashatu ninga ana. Nkashomera eky'okubanza ahari Kantojo Primary School egyo n'eyaitu y'aha kyaro. Nashomayo P1 nagiheza. Mukade yayenda nze omu ishomero riri up to standard naryo rikaba riri up to standard kwonka yantwara Aunt Jane Model School omuri Rwentuuha nashomerayo ekyakabiri. Hati ekyakashatu aho niho twagyereire Kampala 2005 aho twaza Kampala kandi yatuyiiyiza hati aho naza Masindi. Ame Boarding Primary School nashomerayo primary yaguma Kampala nyina imwe. Eh ari Kampala twaza Masindi. Mwena twena bashatu. Twaza Masindi. Naija natushuura nituhumura nitugaruka Kampala. Ah nitwija Kampala. Kampala mukamutuura. Obwire obwo tukaba nitutuura Nsambya Keviina. Okay. Ngimanya. Mbwenu ekya mushanju wakimarira Masindi njo? Ekya mushanju nakimarira Masindi ku naruga Masindi Naija nkozire gye nabwe sente zikaba zitari nyingi mbwenu yantwara Mbarara Army Boarding Primary School. Owaitu aha? Aha aha Mbarara. Mbwenu nashomera omu mashomero g'amahe. Nakuru. Ku habaire hariho na university niinyija nkaba ninza omu y'amahe. Mbwenu ori owa MABS? Ndi owa MABS. Nyowe ndi owa MAPS. MAPS Primary ahaifo aho. Yes, that's the That's family. story for another day. So MABS wagishanga ota? Before Mabs kuriya Masindi ni Bunyoro okashanga biri bita? Ekaba eri boarding. Entuuha orugire aha kyaro narya akatookye butoosha watandika posho and beans buri izooba. So Masindi Army Boarding Primary School n'eishomero ry'amahe. Ahi twagyereireyo obwire obwo obwire bwaitu bakaba nibakiira abaana abaabaire bari ab'abaserikare abaafiire. So bakaba nibatureeberera gye ago nigo mazima. Ahabw'okuba buri Rwakashatu tukaba turya eihuro omu kasheeshe aha breakfast, batuha omugaati n'omunekye. Orwakashatu kyamushana turya omuceeri n'enyama. Omu mwazyo turya ebyenyanja na muhogo. Haza niyo yaabaire eri entwaza. Orwamukaaga tukaba turya muhogo nainga omuceeri n'ebyenyanja nainga n'enyama kandi n'omu kasheeshe turiire eihuri. na n'omunekye. Yaaba embeera egyo, feeding ekaba eri okay. Hati embeera ahu yaabaire eguma omu mbeera ya bataahi baitu na n'emirimo ei turikukora aha ishomero, nomwimuka akasheeshe munonga mwine kuza kushuusha, mwine kuza kuboneza doomu kusiimuura, aho embeera ekaba egumire ahabw'okuba abaana abu twabaire nitushoma nabo bakaba bari abaana bagumire nabo na munonga abu barikweta ba prefects. Oku otiina prefect kukira n'oku orikutiina omushomesa. Karwaba orutaro. Bakaba bari enyamaishwa. Bakaba bari abantu. Nibateera nibagira bati. Nibateera nibateera ekibooko nibateera. Kare kwonka ekyamushanju kyahwa warugayo. Ekyamushanju kyahwa. Ka tuze Mabs hati. Mbarara Army. Waruga Masindi okaba weegireyo Orunyoro? Hapana. Orushwahiri? Orushwahiri. Okarwega gye? Nkarutandika omu kyakashatu. How couldn't you? Naanimbakwitsire. Yes. Mbwenu waija Mbarara? Naija Mbarara. Mbarara Army naatandikirayo eky'okubanza 2011. Naashoma embeera nayo ekaba etanguhi kwonka twaruga Masindi twija Mbarara Army haine n'abandi bataahi bangye abaabaire barugire Masindi nabwo baizire Mbarara Army. Mwaija ekikoosi? Ekikoosi haza ab'omutwe muhango. Ninyijuka naahika aha ishomero twaza aha sapa. Ahabw'okugira omutwe muhango gwa Masindi, ninyijuka I received my first slap, nkateerwa oruhi. Day one? Ee, day one. Kaaba kari. Day one, omutsigazi bakaba nibamweta Jimmy something, Jimmy Tiha, I've forgotten the name, but Jimmy. He later became my friend, but he was tough, niwe yaabaire naakurura ebya food. Yangira ngu nze omu layini nayanga, yantera ori arikusheka, eishomero nahurira ryantamu nayenda nk'okwiruka but I was used nagumisiriza twatambura tutyo mpora mpora eky'okubanza, ekyakabiri, ekyakashatu, tukwija omu kyakana boarding bagiihaho, boarding bagiihaho nkaba ndi omu boarding bagiihaho ku nagarukire nagambira omukade. Hati yampangisiza Rwebishuri. Natandika kupangisa Rwebishuri omu siniya thiri. Omu kyakashatu na n'ekyakana. Rutagarama, Rutagarama. Rutagarama. Waruga Rutagarama aho then aho obuduuka obwakurataho aho. Obwo obu waaba nooza ow'ekereziya? Eeh. Nkwine. Tutaine mashanyarazi. Nibaheta ni Nyakabungo nibaheta hi? Eiziina tinarimanya. Eeh around there. Kwonka ni Rwebishuri. Tutaine mashanyarazi, oine kushoma so tukaba tukozesa etaara. So twa mpora mpora nyowe na munyaanyazi Daphne ogwo nangwa aho twatuura kumwe kwonka we tiyagaruka omu siniya fo yaaza aha ishomero rya Temitwire Girls Bushenyi hati kandi we yaatambuza okwo emishomo ye then nyowe naagumizamu nyenka hati aho naaheza ekyakana. Kyakana nakiheza. Banza oreke nkucwise orurimi, oimuke akasheeshe otamburaho nk'edakiika 45 ekihango ninga 30. Zikazaba zitahika. Ahabw'okuba noshuuma. Ninshuuma, nkurosinga ndaba aka small gate nyambuka nza ah'eishomero. Nakuhurira. Mbwenu oimuka magingo ki? Nkaba nyimukaho kare eshaaha nka 12 nyetebeekanisa. Ebyaitu tikwetebeekanisa munonga n'okugyenda onaabe otebeekanise mbwenu otebeekanise ebitabo byawe. Ojware oshume oze aha ishomero. Orugayo omu mwazyo. Ndugayo omu mwazyo nka 11. Ekide bakaba bakiteera 45 oyetebeekanisa otaaha. Okihika omuka? Hati okihika omuka nooba otaineho kyokurya kugira ngu oineho ekyokurya so n'okubanza ogureyo aku oraaryeho obe orikutebeekanisa kyakiro. Otebeekanise ekyakiro. Mbwenu obu ori aho noomanya kuteeka? Okuteeka ninkumanya. Mukade akakunyegyesa, okuhaata ninkumanya, okugoya ninkumanya, akaro niko kakindemire, kwonka akahunga ninkagoya, ebitookye nimbihaata. Noorunga? Okurunga tinkurunga. Kare naanye ndakuhurira Yes, kwonka nabwe yes. well done. Thank you. Ni bakye abarikukora ebyo naareeba wakanyisa. I agree with you. Mbwenu okaba oija oteeka. Nyija nteeka. Hakyo. So ndyaho akarampwereho then nteeke. Obumwe nkanteeka n'ebihimba nangwa nimba mbituuraho kwonka mpembe esigiri yangye nteeke ebihimba byangye. Obyehanganira kandi kandi nooba otaine eki oriyo nookora eki baasi. Aho mba nshutami aho obwire obwe nkaba ntaine na simu nosha so nkaba focus was on my books. Kugira nk'abandi banywani baawe haihi omwo shi. Muzoora Henry, Mubangizi George, Kenneth Kiyombo bakaba bari banywani bangye munonga. Nabo barikuraara okwo Bo kandi bakaba nibaraara omu barracks omunda. Ego bambi. Kwonka bakurosinga baijayo ruguru, obumwe tusiiba kumwe, obumwe tuteeka kumwe, haza Muzoora Henry ogwo naamanya kuteeka munonga munonga naatukizaho twena. So sometimes akaba ateeka naitwe tumwegyeraho nka bityo. Egyo ni Monday to Friday? That is Monday to Friday. Saturday, Sunday? Omu wiikendi ninza kuza ah'eishomero. Tusiiba ah'eishomero nitushoma. Na Sunday nikwo okwo? Na Sunday nikwo okwo. Obumwe Rwamukaaga twija omu kijungu aha kugura emyenda. Ee, omu katare. Twija kugura emyenda, tugigura, esente nkye ezi twinemu tugura emyenda n'obukaito nk'ebyo, tugaruke ah'eishomero, tugaruke omuka hati aho owangye Rwebishuri, tujwaramu, twegyezamu, mbwenu tushemera. Muzakoreeza Arsenal na biiha? Arsenal omupiira tukaba tutagureeba munonga. Hakira. Tukaba tutagureeba munonga, it was being in town ninga turi ah'eishomero ninga turi omuka. Kare, mbwenu emyaka ena nikwo yaahwa etyo? Emyaka ena ehwa etyo. Ku yaahwa shi? Naaheza senior four naija nkozire nk'ebyo, we were a bit stubborn ah'eishomero kwonka twahika. So sente zikaba zitariho ninza kuguma ninkugambira. Ninkyetegyereza. Kwonka mukade yaagira ati noogarukayo. Tinyine nshonga nakyo. Bishogyeme ku ori otagarukireyo niho hariho. Tariho. So naagaruka mbarira army. Siniya faivu. Siniya faivu kwonka naatandika kukyerereza nkashaasha, tukuza kutandika siniya faivu naashaasha. It was a typhoid, typhoid erimu na malaria, naashaasha kumara nka wiiki nk'ibiri. Kwonka naija. Hati omu kugaruka, ngambira abaana abu naabaire nibatuura omu barakisi nti kwonka okupangisa kuriya nyowe ka nimbindusya, tumureke tuketuura twena aha. Ngu omwe nikwo atugambira obu baabaire nibatuura nabo, ku araikirize. Nituza kukora ki? Nituza kwikiriza noija nitutuura kumwe. Mbwenu baagamba nawe, naanye naagamba nawe, na maama yaamuteerera esimu yaamugambira, baanyikiriza. Nikyo naabaire ninshaba. Mbwenu Rwebishuri naarugayo ntyo, hati naatandika kutuura naanye omu barakisi. Mwine amaizi gaanyu Twine ga busha, amaizi mwine amashanyarazi ga garimu. busha, hakye nibabaha nk'obuhunga nk'obu. Bakaba babutuha. Nibeebare. Obu batatuhaire abazaire baitu Nabo basindika. basindika eki baabahwera. So Waaba gye twatuura kumwe aho twatandika kushoma. Waashoma combination ki? Eri very rare. Nkashoma Kiswahili, Geography na Divinity. Tinkumanya oku okugikora combination na ICT. KDG nikwo naabaire ngyeta ICT. Yes. Naabitwara ntyo, ni paper ishatu ishatu throughout. Yes. Na naamanya ku bitanguhi, naafunaho munywani wangye Collins n'abandi banshutamisa na Mirab banshutamisa ngu hati shoma. We know obaire ori stubborn omu O level kwonka focus, focus. Naakihurira, naakihurira nangwa naashoma ebitabo. Taamu y'okubanza naakora kurungi, naafuna points nooshusha mwenda. Taamu ya kabiri nimwo hakwizira okutoorana abeebembezi. Okutoorana abeebembezi. Nangwa tindayesimbireho kwonka nkaba nindaba aha offices ntatakingire in ntatiire ekikaru banyeta yeah naija tintiire ekikaru already abaana bakaba ba submitingire applications tinatayo because am not interested bangira ngu kwonka ka nitureeba nobaasa kwebembera eishomero eri nyowe Mugasha. Ngu yes, tuck in, nkaba ntatiire ekikaru. Oyegayiire ki? Tintakinga, bangira ngu nteere ekikaru nkiteera, tikura ku waba smart, mbwenu nitwenda otubeere head prefect. Ah. Abandi bahandiikire Bahandiikire baatayo tinatayo, natoorana ntyo. Ntapana, ngu nooba we. Ngu mbwenu go and think about it. In the afternoon, tukaba nitukora eki barikweta campaigns. Open campaigns. Open campaigns. Ah! Naagarukayo naagambira banywani bangye nti eki nikyo barikwenda. Ngu ah! Nikwo gashobo otarikukireeba iwe. Nikwo kwonka nyowe kwonka nti tindi interested ngu but you go. So nfuna esimu ya nitumweta manager canteen attendant nteerera maama nti ka nibenda ngu onyesimbeho ngu that is an opportunity. My mother before doing business was a teacher. Wow. Ati that's an opportunity please go for it. Maama ku yangambiire ekyo nti ka ngyende ekirabeho kibeho. Afternoon we campaigned, I was the last to speak. Ah! Abaana baateera engaro baji bandabyaho unopposed. Ah! Omu baabaire bahandiikire boona hataine waabaire Abaabaire bapurayingire nka head prefects baabafuura head boy so baakompetingire aho na n'abandi. So naaba head prefect wa Mbarara Army kuruga 2015 kuhitsya 2016. Nakuru. Haza naabukora kurungi Banza niyo orindeho, report ei nkutunga. Okuba head prefect kikaba kyaija na bitiinisa ki noogira? Mbarara What Army. privileges were there for you? As Mbarara Army there was nothing much. There was really really nothing much tihariho ngu nka allowance or something there wasn't so it was service Kwonka above self. Ekyo ninkyetegyereza kwonka eki naabuuriza nk'okugira ngu niiwe orikujwekyera bataahi baawe nk'omu nkiiko nari okagamba n'abashomesa ahu abandi batari, opportunities z'okushanga ngu iwe abu orikugamba nabo na interactions ezi oine tizirikushushana. Na n'abaana aba butoosha. Okazigira? Ezo nkaba nziine ahabw'okuba nkagira omugisha. Ku naabaire nimpa speech yangye y'okubanza eki barikweta maiden speech naaheza kurahira, nangwa Bob's guard niwe yaaturahiize was had come back to school and he's my OB. So he had come and he knows that story, naarahira and I gave I think nkaha speech nungi niyo report ei naatungire. So kuruga edakiika egyo abashomesa, abaana baatandika kundeeba omu ngyeri Ei waabaire ei naabaire ntarikumanya. Mbwenu kyanyanguhira kugaaniira n'abashomesa easily nangwa na head teacher waitu right now ningira ni Major Josephat, Josephat I've forgotten the other name, Tumukunde, Josephat Tumukunde nawe yankunda so nkangaaniira nawe freely mugambira ebizibu by'abaana n'eby'aba prefects bangye na n'ebyangye mbwenu ampurira. Opportunities ezi naatungire nka head prefect aho Naija naatungaho kugira ngu nimushohora eishomero muza kugaaniira n'abandi ba prefects. Ninyijuka tukazaho Ibanda Secondary School Ibasco aha Prefects Convention, USSPA, nangwa naayesimbaho ahabwa Director of Programs niwe arikuba ari nka PRO kwonka omwishiki wa Bweranyangi nooshusha yansinga. Kwonka waagyezaho. Naagyezaho. Eishomero ryaitu naariteeka buzima. Okay. Mbwenu emyaka 6 yahwa Mbarara Army? Emyaka 6 yahwa Mbarara Army. Wagyema ishi bambi. Nakora kurungi, mukada kakiriho, turi Kampala. So na Nsambya ak'ebiri. Apana, aho tukaba twafurukire. Noshusha emirundi nk'ebiri. Twafuruka twaza Kabaragara, twarugayo twaza Wandegere. Reka nkucwikiremu ogundi. Omuri Kampala omwo yagumizamu na bizinesi Y'eduuka. Mwabaire muba mutari ha ishomero. We akaba aine waaba naakora eduuka. Okay. So twaza Wandegeya omu Katanga, tinkumanya waaba nohamanya. There's a slum in Wandegeya nibagyeta omu Katanga. That is below Makerere and Mulago omu Katanga aho. So that nibaheta omu Katanga omwo, twatuura omwo. So n'obundi Mbarara Army throughout tukaba nitutuura omu Katanga. Katanga is a ghetto and ghetto life nogimanya. So ku naaherize senior 6 naagyenda Kampala mbwenu naahuumura naataaha. Waaza omuka. So twine eduuka yaitu nigyo kwonka mukade mpurira niinyenda nkore. Mukade twine eduuka Oyenda ngu kwonka niiwe nyenda okore. naanye nze kukora. Mbwenu nyine uncle wangye bamweta Mugabe akaba aine eduuka nawe. So aine eduuka ibiri yampa eduuka emwe omwo omu Katanga omwo. Beitu obwo chai yawe ma yahora na. Omu Katanga omwo. Naaza omu duuka egyo haza naagikora kurungi. Waaba we akaba aine endiijo nayo ey'omu Katanga still? Ey'omu Katanga. Okay. So aija anshuuraho. Eri nk'eyaanyu? Eri nk'eyaitu. Nimushushana, nimushakara na Kwonka eyo eka eri mpangoho aha yaitu. Nkwiine. Nangwa na n'aka kuriya nako kwonka kandi eyaitu ekaba neekira aka kuriya. Hati So iwe yaakuheeha yoona? Akakye. Akakye. Mbaheeta omu Kwonka kashaayi. ebyabaire birimu ni nk'omuka. Kyakara. Orikubyetegyereza. Yes. Noomanya ngu omuntu yaija noomugarurira ziti, noogira oti okay. So naakatambuza akaduuka ako naakakora kurungi kyamushemeza. Mbwenu naakora kurungi. Naahitsya obwire twine hati kuza aha yunivasite. Nkwine sebo. Hati maama ninza aha yunivasite esente nituzibona? Hati nituzibona. Eh! Mbwenu apurayinge? Apply. Mbwenu ngambira uncle, uncle Mugabe nti naaza ku apurayinga. So yanyikiriza nagyenda Makerere nakora application, first course was journalism and mass communication, second education, third tourism and something ebyasigara tinkwijuka notaho 6. But my dream was to study journalism. Right. Kikaihiriraho ekyo? What were your motivations? Omuka tukaba twine TV, mbwenu nkaba ndeeba TV, mbwenu mpurira niinyenda kuza aha TV. Nk'abo abu oreebaho? Nk'abo abu ndeebaho. Okay. Mbwenu banshemeza. Buzima. Nti kwonka ebi bakukora nimbikora. Ngu ee, ndi nimbikora. So that inspired me. Right. Although it was a lot of entertainment, ebyo ebi Kats akukora nimbikora, ebi Douglas akukora nimbikora. It was more of that end before the formal one that was coming through. Yes. Nakuhurira. So first course journalism. Aho niho tutashushanidaho. Nyowe ebyo ebyo ebi wagamba ngu nanka na Kats na baahi nimbikora. Yes. Nga ntakubiranzya. Me I would see the anchor ngira nti kwonka ogu ebi arikukora n'akantu kakye munonga munonga nyowe nakwata nimba murabireho kare nyowe naaza haha. You can anchor news. Ai bambe mbareeba bagamba mbareeba. Yes. Yeah. So first choice journalism so I applied so admission no nibazeeta ki? Okapurayingira Makerere honka? Honka. Because I knew sente. So baba batampire Makerere. Reka ndekye kuri. Let me not disturb people. Baba batampire Makerere. It is okay. Ninkubirigaho ngumizemu nkore ebyangye. Kasita anko yampire eduuka. Kasita anko yampire eduuka ndabukora eduuka egi turi oku ndabeho. Mbwenu Makerere byagaruka. Mbwenu oba nibakyeta ki amaziina mbwenu gaija. Bashoza. Nakyebera omu journalism nyamwiza nkaba ntarimu. Afa Mugasha. Nkahurira kubi nagambira maama nti hati bya university nyowe tinkubyenda nimbe niinyenda tero. Tihaine n'ahandi Tinkyebera omu zindi, tinkyebera omu zindi nangwa. Iwe okareeba hamwe. Nkareeba hamwe. Nakuru. So kumba ndi aho, omutsigazi ou naashomire nawe Allan Bataringaya ansindikira screenshot y'eiziina ryangye. Ahandi. Omu education. Nakuru. Nti mbwenu naakuba omushomesa? Maama akaba ari omushomesa, mbwenu ku mugambira nti kwonka Makerere bampaire obushomesa tiire okwo bukore. Eba gavumenti, eba self. Private. Nakuru. N'okweshashurira. Mbwenu mba ndi aho nti kwonka shi nkore nta? Mbwenu nkaba obwire obwe Innocent naabaasa waaba noomumanya. Kashobere. Eh. Nkaba ningaaniiraho nawe aha Facebook mugira nti niinyenda kukora obunyamahurire, journalism. Nti kwonka bampaire education mbwenu nkore ki? Ati you can be a journalist even when you have studied education. Kungambira maama ati you can do that. Tinahendera ngiire Makerere, tinakushoma obushomesa emyaka 3, Kiswahili, Geography. Oba ori aho oba omushomesa. Wa Kiswahili, Geography. Interesting. Yes. Very interesting. Kiswahili, Geography babimpa Za naze. internship wazikora? Nazikora. Waza omu bibiina washomesa abantu? Ah, kandi nabikora Wazikorera? kurungi. Nkakora internship emwe, that is in School 20 practice actually. Yes, school practice 2019. Nkagikorera Mukono. Mukono omu kashomero kakaba katandikire Ego bambi. St John Paul. Niho nagikoriire nangwa n'amakuru ga mukade kufa niho ganshangire okwo. So nagikorera okwe, nahendera school practice egyo turikuza omu kuziika. In fact ndagihendeire kureka nkaija omu kuziika. Mukade akayizire nashasha. Ka yabaire atakushasha kiri aho because na n'enva ye she collapsed and died. That is in 2019 around August 13th. Akaba ari Makerere nanka Wandegeya yaitu egi. Hati aho tukaba twafurukireyo nabwe kandi twagiire Gayaza niho twabaire nitutuura. Mbwenu omukaikuru omunju akagabirwa arimu wenka? Hati obwire obwe because munyaanyazi omukuru already akaba naakora kandi kanyaanyazi akato kakaba nikashomera Bushenyi Kasaana so akaba ariyo wenka at that time emirimo akaba agikora munonga aruha mbwenu bityo. So nikwo yaatwirwe atyo n'amahurire ago niho ganshangire. Kwonka school practice egyo nkaba ngikozire gye bansupervisingire byahweire ebyo. So n'obu byabaireho tikyakwafectinga? Tukaba twine like a week kuhuumuza abaana. So Hati kandi nabwo nabo baakireeba ngu waafeerwa. Exactly. So mwaza omu rufu? Twaza omu rufu aho twarukora Kihunda, twarukora. Obwo mbayo nyebuuza naaza kweyongyerayo nta? Rindaho nkucwe ekirimi. Esente mukade aziiha omu duuka omwo? Akaziiha omu duuka mbwenu afunayo nka looni. Kwonka okugira ngu akaba ari nk'omusirikare nibaba nibatunga nka pension. So pension egyo etuhwera throughout kuruga 2000. She was a very very strategic woman. She would think mbwenu aba strategic empulaninga ye ekaba eboneire. Yaakitwegyesaho. Ebi twayegire tukabyega ebyayangire nitukubyega. So akaba strategic kugira ngu omu kushoma kwaitu tukashoma gye, twabaho, tukozese esente ezo. Obundi n'obubiina noomanya abakazi nibaba baine ebibiina byabo. Mbwenu atuhwera atyo. So okushoma Makerere mbaire ninshoma ntyo. Ori omu mwaka gwa kabiri hari obu yaafa? Obu afa nkaba ninza omu mwaka gwa kashatu because nkaba ndi omu school practice ya second year. Turikuza omu third year. Mbwenu obwo hati waareeba ngu ensi yaaza hi? Timmanya ahi ndaatandikire. N'aha rufu tihagira owaagira ati nanka ninja. Aha rufu, aba ku twaherize kuha speech yaitu, tukaba twine uncle waitu nibamweta Afro Tumongirwe nangwa niinyenda kumusiima, n'omushaija niwe naabandize kuteerera ku banteereire esimu ngu mukade. Ni shwente imwe nari? Ni, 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 ni maarimiitwe. Akuzaarwa na maaweitwe kwonka nabwe n'oweishento. Nakuru. Yes. Kwonka So obwo n'obuzaare buhango ahari nyina imwe. Munonga munonga. Mbwenu akaba ari cousin wa maama, ni cousin wa maaweitwe. So naamuteerera, so omu throughout omu kuziika okwo, haine oku yaatuhwereire omu ngyeri y'okugambira abantu mbwenu ogwo omwana abaire naaza aha university, mbwenu taine h'okutandikira, mbwenu twakora tuta? Ka tumushondere. Baarabyamu akatemere noshusha hakarugamu emitwaro nka 67. That was tuition yangye Makerere really because tukaba nitushashura emitwaro 67,200 that is every semester kwonka first semester ya buri mwaka aha so neeba 1,000,000 n'emitwaro nka abiri na zityo. So kyampwera nkaba nintandika egyo semester egyo yenyine so nari ninyetagayo ezindi nka 67 nabwe. So Mukama yaatugirira embabazi kwonka. Abatuhwera baatuhwera naaheza in fact nkaba ntakaherize kandi hati aho niho haabereireho strike Makerere. Banza orindeho, ndiyo nindeeba owaanyu Gayaza manya nayo. Gayaza okwe kandi hati mukade ku yaafiire ku twija ku twahikaho twatebeekanisa ebintu chapu chapu twafuna letter ya LC1 twa transportinga body that very time. Na n'ebintu bikye bikye twataaha omu kyaro twaza kuziika. So Gayaza haaguma hakingire. So ku twarugire omu rufu twagaruka Gayaza, Daphne mukuru waitu munyaanyazi akaba naatuura Mutungo niho yaabaire naapangisa. So titwasigara mu nju ya Gayaza. Mwaza Mutungo. Twaza mu Mwihamu ebi mwihamu. Twihamu ebi twihamu, eduuka ebimwe twabiguza, Of course. Twaza owa Daphne twatuura. Daphne we akaana akorire? Akaana akorera The Roots Restaurant neshangwa Kampala na Kasero around there. Okay. And she was instrumental there so kyatuhwera omurimo gweye ogwe gwatutambuzaho for that ka period. Emyezi okwamunaana okwe, okwamwenda then okwikumi then of course okwikumi nakumwe aho nandiyo ninkugambira strike, strike ya Makerere egyo ebaho. Ku ebaho, ngire eki naagigambaho. Nyowe nkanye Mugasha, ngambira munywani wangye Kagwa Aggrey nti nkwata ngire eki naagamba strike egi. Nkagambira eseconds 30, it was one take. As the protest against the tuition fee increment at Makerere University enters the third day, the rest of the students are in their halls making some bushera and we don't know what will come out of the strike. But the leaders are saying it is because these are self-interests of these political... Nkebyo. 30 seconds, one take. Katushemeza, kagwa katuka posting akatayo. Buri waba akareba akamushaba. Omu group, kuba turi aho omu group ei ndimu nkareeba, nti kataba katambura. Before we knew, kakaba katambwire kagoyinga eki barikweta viral. So ku naashohwire omu room buri omwe akangira that's the guy, that's the guy, that's the guy, that's the Bushera guy. So kinshobera kwonka aha muheru gwa byona to cut the long story short, Urban TV yaija entaayaayisa. Ku entaayaayisa akantu oijuke kaatambwire abantu baingi baakareebire. Harimu na bakama b'ama TV, harimu na n'ab'okukora aha TV. Mbwenu obwire obwo naanye nkatayo. Ntaagingamu abakuru ba NBS. Nkaba niinyenda kuza aha NBS. The Holy Spirit will let you. Mbwenu obwire buhika bakama ba NBS, mukama wa NBS Kin Kariisa akareeba akaako akangye aku naataireyo nangwa akarayikinga kyonka. So ku naagira Urban TV ku nkagarukamu, ku nkatayo hati akareeba agambira mukama agambira human resource manager omwami Paul Lwanga ati look for this gentleman. I can tell you Nyamwiza that quote and that quote ya Kin niyo yantungiise omurimo aha NBS TV. Otakaherize university turi nk'omu kwikumi na turi nk'omu kwikumi 11. Ori aho tokumanya hariho ki. I didn't know. Mbwenu yangira ati look for this, yagambira ogwo ati look for this gentleman. Omushaija nangwa yanfollowinga yansindikira DM ati hati come to Media Plaza nyenkyakare. Nkandagazayo ga. Ori aho tokumanya. I was excited. I know, but for you it was just a meeting. I mean, you didn't know whatever I was coming. I really didn't know. I didn't even envisage that. Mbwenu nahikayo bangira ngu nkaza kuhikayo aba NBS barikumanya, abarikukoraho, abarikukora omu nkayi bakumanya because of that video. Bakashare clip. Bakashare, yes. So to cut the long story short, Kin naija namumiitinga, yashemererwa kumiitinga. Mbwenu ku naabaire ndi aho naateerera PRO obwire obwe, Desire Derrickford Mugumisa, naagira nti haine abarikwenda kuntaayaayisa mbwenu. Wait, Desire was still at Urban those days? Or had No. Desire had crossed to NBS already. Kandi Because he niwe was aba at Urban PRO. at some point. Yeah. Mbwenu So- akaba yagiire kuri wamwebuuzaho. Namugira nti hati aba benda kuntaayaayisa, hati twakora tuta? Angira ati ori busy shaaha nka 11. Nti hapana. Ati hati come to Media Plaza right now. Ababaire nibaza kukutaayisa bakaba bari bahi? Bakaba bari aba Hot 100 and of course going back to Urban. Kwonka tukiri aha Urban, obwire obu obu mbangiireyo, station manager akabagira do all you're doing before you see him on another station. I think for him, he had He seen. saw talent. Yes. He saw the talent. Who was that? Because they gave me something, banteeka omu maisho ga camera and I said something briefly there about their bulletin and things like that. Ooh! Kakaba kaboniire. Mbwenu. Who was that? Owagambire ekyo? Nibamweta Danny. Nimmanyaho Danny ryonka. Okay. Okay. So, banyeta nahikayo omwazyo ogwe nka 11. Haza enjura ekaba yaaheza kugwa. Nahikayo nashanga bantegyereize omu ofiisi ya Kin ahaiguru. Otabimanya? Ntabimanya. Nahikamu, ngu appointment letter manya ngigye aha. Ngigye aha n'okuba nootunga n'omushaara. Ah! Fiizi tiyaareebeka etyo. Fiizi tiyaareebeka etyo. Mbwenu aho naasiima Ruhanga, Kin naamugambiraho briefly my story, nawe yaaba touched. Kwonka ebyo byona akabikora atakumanya story yangye. Atakumanya who is this guy. Kureka akareeba yaagira ati, I think he's good. I think we can do something about it, develop his talent. So naatunga ntyo appointment letter. Wow. Naatandika kukora ndikushoma. Kwonka bangirira embabazi tibantaho pressure. Baamanya ngu oine kuhendera. Nyine kushoma, nyine kukora. So omu weekend twine bulletin nibagyeta Your Story, nka nkora emboozi zangye zirabaho omu Your Story, ngira nti mbwenu mpora mpora. Once in a while. Bangirira embabazi, baamanya ku nkushoma, baamanya ku ndikukora ndikushoma. Bangira embabazi batyo, aha muheru gwa byona, of course appointment ekaija n'eki barikweta apprenticeship program eriho ya Next Media, so niho naiziire nka trainee for one year, so my performance will determine If you if can they be will taken retain up me or not. or not. Luckily enough, in about a month or two, I had proved them ngu nimbaasa. Kyahwa. Kyahwa. Twagurinda. Titwagurinda. Kwonka bandeka naguheza then nikwo kumpereza permanent position. But nimbaasa kukugira ngu bakumpa egyo appointment letter, bakamperaho ID, bamperaho press tag, mbwenu baaba nk'abampereza omurimo. Insurance card, everything. Babimpa byona. Ekyo washo tikyanyoreka ngu naaba nka employee. Yes, because you became. And I was getting salary. Mbwenu Mukama Daphne. yange. Daphne aba yakibayo nawe nakora. Murumuna nanka Munyaanyazi itwe akiri omu ishomero takaherize. Anita, Anita Atukwase. Takaherize kwonka yaija tu. Kwonka mwahwerahweranaho. Twahwerahweranaho. N'akasente kye kareebeka maana we. Mpora mpora. Mbwenu twahwerahwerana, Anita yaaheza, naanye manya obwire obu mbaire ninza kuheza, kwonka nahitsya obu nkirikushoma, haabaho course unit eyandema, the climatology. Noreeba nkaba yaijamu. Nkaba ningitiina na maama akaba naakimanya. Kandi hati yaaherize kugyenda nibwo naagitunga. Ensi nikwo eri. So tinabaasa kuhendera ngu ngurajuwetinge omwaka gwangye ogw'ebiri 21 na covid of course ekaiziramu omwe, kwonka naagira okugumisiriza nkaba naayenda nk'okubirigaho, naatunga retake nyowe Omugasha, naayenda nk'okubirigaho naagamba na my uncle ogwe Aflod na na Daphne na n'abandi abaamurimu abamwe ngu iwe gikore, gikore nooza kugurajuwetinga. So naaremeraho. Naahendera ngikozire retake yangye ngikora kurungi ngurajuwetinga 2022 omu Kwakataano. Obwo nkatunga kare omurimo mbayo ninkora nkaba ntarimu. In fact aho naaherize bampuromotingire naizire kunuuya. Waizire na Mbarara? Naizire Mbarara. Mbwenu kunuuya Mbarara nkaijayo 2021 omu Kwamunaana. Pause, that's when Sheila may she Sheila sleep may, well yeah, had may, passed. Yes. Yeah, that's when Sheila had passed. Then the management decided that I come and get into her shoes. And she was a performer. Nokimanya ekyo? Hona She was a wangambira niwe nakabuye. performer. She's sleeping well. So getting into her shoes definitely Was was tricky. huge. But luckily enough, God's grace, I'm picking up. Kare mbwenu turiyo nituhendera iwe ebyawe nabihurira wandiza ebi wandizaho se. Banzazire. Kwonka ogwo ni Mukama, ebyo nibyo akora. N'embabazi. Niinyenda kukubuuza Mugasha, iwe omu kureeba kwawe ebintu bishatu ebikuhwereire kuba eki ori, nootugambira ki? Nyamwiza, ebintu bishatu, ni bibiri bingi kwonka bishatu, eky'okubanza, okwikiriza oku, okwehongyera Mukama okamwikiriza. Ndi Omukaturiki kandi niinyikiriza. Mbwenu okwikiriza kandi okeehongyera Mukama. Ekyakabiri n'eki barikweta persistence, okuremeraho, ni nk'okuremeraho, okuremeraho. Okwehanganira ekiriho. Okwehanganira ekiriho. Ekyakashatu nyowe nkanye Mugasha, okumanya eki ori, okumanya eki ori, okeemanya ebi orikubaasa, ebirungi ebi oine within you, gifts and talents, kandi okamanya ngu okamanya enaku yaawe, nk'engamba y'erigyenda, okamanya enaku yaawe. Nibyo ebyo ebintu ebyo. Nk'ebyangye. Ni bingi. Kwonka ebyo nibyo bikuru. Nibyo bikuru. Okay. Ekigambo ky'aha muheru eki oiniire omunyeeto obundi we ari Kihunda nari ari Wandegeya omu Katanga nari atandikire nka Mabs Njo, embeera nawe naareeba eri nk'oku eri, noomuhabura ki eky'aha muheru? Mbwenu iwe omunyeeto orikundeeba, Eky'okubanza, buri muntu Ruhanga amwiniire pulaani. Buri muntu Ruhanga amwiniire pulaani. Oyeyiniire pulaani? Abazaire baawe baaba bakiriho bakwiniire pulaani. Banywani baawe bakwiniire pulaani. N'abandi ba neyiba n'abandi bakwiniire pulaani. Kwonka pulaani agiine enkuru ni Ruhanga. Nikyo kureeberera nooba noopuraaninga ekyawe oti mbwenu hati naakubaho nta? Oti mbwenu naakurya ki? Kwonka we naakumanya eki orikuza kurya iwe tokakimanyire. Kandi manya enaku yaawe nk'oku naanagambire. Haza okwegomba oku ti kubi, ti kubi kwonka okwegomba okurengyesereize nikukukozesa enshobi. Nkaba niinyenda kuza aha tiivi, nkaba nimbaasa kukora enshobi ngire nti ka nduge omu ishomero ndeebe oku ndaaze nainga nyange kukora education egyo ngyo nyange kugikora ngu ahabw'okuba niinyenda amahurire nainga kuza aha tiivi kandi omugisha gwangye noogureeba ahu gwabaire guri. Yo tiivi ekeereeta yonka Ekeereeta yonka. Ahu waabaire ori tikyanshonga. Mbwenu manya enaku yaawe, yegombe kwonka oyegombe kurungi kandi otakaaba Otakagira okwegomba okwe okurakukozese enshobi nkaiwe omunyeeto. Ekibuuzo ni kimwe kyakyanyeba kimwe kyonka. Waataasa ryari shi munywani wangye? Ebi twagambaho byona tinaahuriramu mpangare, tinaamanya ni buhooro munyaanyazi. Buzima empangare yangye eriyo, nintuura nayo kandi Mukama naaturinda. Nimukunda kandi obwire ku buraabe bwahikire nyamwija nyije kugira nti reeba kadi ngye kandi obwo n'omu bwire butari bwa hare. Naga nka bihurire okwo nkashanga kyandabira. Omu bwire butari bwa hare omu Katuriki mutaahi wangye Fausta. Nayebare. Omuturamukize. Yebare Mugasha. Thank you for sharing your very beautiful story. Thank you. It's very beautiful. Thank you. Yebare kwehanganira ebyabaire biriho byona kandi okamanya eki ori kandi oteegombe kubi. Yebare buzima. Ogwo ni Mukama. Kare. Waakora gye munywani waitu okushutama naitwe kuruga aha twatandikira aha Rugaho kuhitsya magingo aga, ebya Mugasha waabihurira. Oku yaatandikire, ahu yaarugire, oku ashomire, oku atandikire n'okukora, byona tindikwenda ngu mbigarukyemu. Ho naiwe ori okwo otaine matsiko, tukugarukiremu ki? Ebya Mugasha ninteekateeka ngu buzima ku oraabe waabihurira gye, nikikuhwera nari shi nibiija kukuhwera kweshembutsya, kweyongyerayo, okugira amatsiko okamanya ngu nyentsya naiwe haine ahu oraabe oyorekyereire kandi okahikayo. Tongyeza nkakusiiburira aha, niinyetwa Barbra Nyamwiza. Puroguraamu egi neeyetwa Shutama na Nyamwiza. Nyabura we sabusikurayibinga, nyabura we sheyaringa vidiyo egyo ogire ou waagiheereza nawe aije atwegaiteho. Butoosha ku turaagira omugyenyi ou twareeta, atamufeera. Orwakataano Ruhanga ku araakisiime nitwija kugaruka aha mwanya nigwo gumwe n'omugyenyi ondiijo. Ogumeho.